Medo woe zã me ƒe nuɖaɖa kple da ɖi. Woƒe gbea mi gbɔna atsi ƒiƒi wɔ ge ee. Atsi ƒiƒi ye wɔ ge mi gbɔna. Eta me woƒe miakpɔ miaƒe nuzazã ɖa mi wɔ ge fast. Eta me woƒe ne mi kpɔ fia godzi me ebli wɔ zã me woƒe heya zã me la nye pan. Pan zãm mele. Ebliwɔ ŋutɔŋutɔ mele afi gake heya nye pan, heya nye ebliwɔ hã. Yes. Ta ame ɖokui ne mikpɔ afia godzia, mekui ɖe eme. Meku kɔp vie woame etɔ̃ ko kɔ ɖe eme. Mhm. Me edze hiã ge ye mega sukli hã hiã ge ye mega etsi hã hiã ge. Yi ta ne mikpɔe miaƒe nuzazã mele menye nu sesẽ aɖeke wònye o. Yi ta fifia míadze egɔme. Ta ame ɖokui fifia meku ewɔ ko kɔ ɖe nye nuya me vɔ em nye frigoa me kɔ ɖi. Maku edze abe half a teaspoon mako kɔ ɖe eme. Ɖokui ye mekɔe kɔ ɖe eme. Ta fifia ɖe next nye bena ta ɖe meku megbɔna suklia kɔ gakɔ ɖe eme. Yes, meku suklia katã tso gbɔwò. Meku Kɔp hɛ woame etɔ̃ ɖe eme ye ta suklia medze makɔ abe half ko ɖe eme. Ɛhɛn. Ok. Afifie míetu mɔ ŋu, míede ɖe asa me. Ta me fifia megbɔna tsi kɔ ge ɖe edzi ne ma ablui. Míetsi na mi. Mefa mee ma. Mlɔkɔ be nye filigoe le sue na makpa ita mlɔku elabe malo ɖi yo. Malo ɖi ehã. Ta fifie be kɔ me me blum ne ma afi. Mlɔku me dzi maga kpali ne ŋsha ŋɔ dogo me ehẽ. Ta mlɔku afi na wu nue mlɔku na dzagba ne na klɔ shi. Tamrokui ta fia meblu ge mafi nyuie fine. Míafi ne ɔme nyuie fine ɛhɛn ne ekɔ aɖeke meganɔ eme o. Míatɔ me fɛ vɔ. Ne míkpɔe ame ze fligo yi ke le lolo vie elabe medzi be wòavo le eme nyuie fine. Ta mlɔku fifia míawo ge míegbɔna anyi bena ta ɖe mlɔku mígbɔna da ge ɖe dzo dzi aɖe abe akple ene wòabi ɛhɛ. Ita mlɔku ye. Efia mlɔku míasi dzɔ ɖe te ne míanɔ blum. Hɛ. Míeblu ge ne míaɖe abe akplẽ ene wòabi nyuie fine. Ahan. Ta ame ɖokui míanɔ te ne míanɔ kpɔm ɖa. Yes. Ne míekpɔe míeblu akplẽa, míeblu bu keŋkeŋ fia, wobe fia va bla zɔtɔ ahan. Míeɖe eme abe akplẽ ene. Ta ame ɖokui míeda ge ɖe dzo dzi ke mígbɔna ŋutu ge ŋu. Kɔ ɔbi nyuie fine hafi míahe aha ne míayi dzi. Ta ame ɖewo ku mi nɔ te ne mianɔ kpɔm. Yes. Míaƒe atsi fifia edzi ko míele afia godzi. Aha. Yes. Aye. Ta ne li sẽ ko. Míegbɔna kpɔ ge ɖa, ne bi kɔ ɖi, míaɖi tso dzɔ dzi ne míayi dzi. Míkpɔ míaƒe em akple mí da ɖe dzɔ dzi ɖa. Yes. Efia míagbui. Yes. Mlɔkui ne míekpɔe mlɔkui míekpɔ be ebie. Ee, ebi. Kpɔ be hehem nyuie fine. Ɛhɛn. Yes, fifia ebi. Yes, fifia me ɖoku míawo ge míale anyi bena ta ɖe. Míedzɔ tsi ge te. Fifia míetsi dzɔ te kɔ ɖi hã. Ebi vɔ kɔ ɖi. Me ɖoku mía ŋutu ge ŋu. Mí ɖe ge tso dzɔ dzi míatu ŋɔ ŋu ɔfa. Afi míaƒo asi ɖe eme afi míamli ako wò atsi fifia le. Me ɖoku nu ɖeka nye bena ta ɖe. Nyemeƒo ga da ɖi o elabena ne eƒoe da ɖia, ese woƒe ŋkumea eƒuƒu ge, eƒuƒu ge yes. Ne eƒu nenema ko menyo o. Mí like be wòaƒoe ta. Ko míegbɔna da ge ɖe asa atu ŋua ŋu ale ka kɔ ɖi hã kɔ enɔ nyi wòfa. Ta ne efa vɔ ko ɖe, míegbɔna mígale míewɔ gakɔ atsi ƒuƒuie kɔ ɖi ne míakpɔe. Tɔmɔkui ne mikpɔe meɖi tso e mekɔe kɔ e efa via zɔ tɔ nya nya sia ŋta ge ɖe me eta fifia mɔkui ne ge mala nye bena ta ɖi maku wɔ via ɖe akɔ kɔ ɖe me kɔ ɖe miano mlim ha mi mli ge abe ale wɔna maybe flour ko wɔna yevu bolo kple ŋu ene yes. Ame fla kɔm ɖe eme vivivi vivivi. Amewo gale ka míekɔ ge ɖe eme fũ. Míawo gale ka va se ɖe ke mí ɖe katã vɔ le neat. Hã. Mɔlɔku míemli vɔ. Míawo ge míegbɔna bena ta ɖe mɔlɔku míegbɔna roll ge out. Míegbɔna shape ga le atsi ƒuƒui nɔna ene. Ta mɔlɔku mí nɔ te. Ta mɔlɔku mí via wo ge mala nye te mawu ewɔ via ɖe nye working surface dzi. Mɔlɔku working surface ne nɔ clean. Mawu via ɖe ɖe nye nuya me. Nye tray me ne memli me kɔ ga kɔ ɖo. Aha ne mega awɔ ŋka lé ɖe me o. Aha. Ta via ɖe ko. Yes. Ta fifia míawo ge míele bena ta ɖe míegbɔna ka ge vivi maku wɔ via ɖe ko wɔ ɖe asi ne mega ale ɖe asi me nam. Hɛ. Ta mí via ɖe ka ge ale ka. Kɔ ɖi. Míamli. Míawo ge ale ka. Míawo ge ale ka. Kɔ. Fifia míakɔe da ɖe míaƒe surface dzi. Míawɔ ge ne wòadidi vie. Maybe here egawɔ nui akpa eta make via ɖe ŋu. Kpɔ be atsi ƒiƒia tipsa nɔna nui. Enɔna lee hɛ míewɔ ge nenema. Ane mi la ka kɔ ɖe. Míaƒe de míaƒe tray me. Ƒe de ma le ka kɔ míagawɔ second one na. Va via le asi me nam kɔ. Vivivi ko míewɔ ge. Eya ne ne wòbu ke kanta yo ɖeviwo nata yo ɖeviwo kɔ ɖi wɔn wova wɔ ɖe ko kpui wova wɔ ɖe kpɔ wɔn hã heya fia godzia ye nye interesting part a na yɔ amewo le aƒea me ne wo katã ne wova mía katã míamli ɛhɛn miekpɔe. Aleka ko, aleka ko míewɔ ge nye míagaʋu flavi aɖe ɖi. Ke mí ne míekpɔe, nuya mele difficult o hã. Míagbe yɔ amewo le aƒeme kɔ ɖe ame sia ame neva kpe ɖe mía ŋu kɔ ɖe. Míamli kaba kaba kaba. Ya lelem ɖe asi nam hã. Ya leka kɔ ɖe. Lake ko míewɔ gee va se ɖe ke míewɔe katã wòvɔ. Yes. Míwɔe vɔ kɔ ɖi. Míetɔ ge straight up. Míawɔe katã míadze agba ne wòanye the same size. Mhm. Ta aleka ko míewɔ ge. Mɔɖokui ne míekpɔe, míeɖo le out. Yi ta mɔɖokui fifiɛ, míegbɔna míaƒe ami da ge ɖe dzo dzi ne míadze etɔtɔ gɔme. Mɔɖokui míegbɔna míaƒe atsi ƒiƒia tɔ gazɔ tɔ. Fifia míede míaƒe pana ɖe dzo dzi. Fifia míakɔ ami ɖe eme ne ɔve. Mɔɖokui amia le abe wòsugbɔ. Yes, ele abe wòsugbɔ vie. Mia me ta miga eɖe hã kɔ ge ɖe eme. Mia si ta fifia míalale ne ami wòve ne eve kɔ ɖe míadze atsi fifia tɔtɔ gɔme. Mɔɖokui míkpɔ be míaƒe amia ho dzo hã ne míadze míaƒe atsi fifia tɔtɔ gɔme. Ta mɔɖokui mako nye steak makpɔ bena ta ɖe nye atsie nye kebab steak makpɔ bena ta ɖe leke amia ho dzo hã ale nye ŋutɔ mewɔnɛ. Ta mɔɖokui ne fiefiem le atsia ŋu kɔ ele be nanya bena ta ɖe amia ho dzo. Eye mɔɖokui ne amia meho dzo ne ekɔe kɔ ɖe emea amia no ge. Yes, ta fifia mekpɔ be amia ho dzo. Amia fiefiem le atsia ŋu. Mɔɖokui miekpɔe. Aha. Ta fifia míaƒo míaƒe atsi fifia kɔ kɔ ɖe eme vivivi. Blewu blewu. Ye kɔ ɖe eme. First one na. Míagako eɖe kɔ kɔ ɖe eme. Oh, eɖe ŋe. Mɔɖokui ele normal sia. Ne ekɔ ɖe eme, ata ŋe, mewɔ naneke o. Aha. Fia mɔɖokui ne nɔ amia me aleke, mɔɖokui míeblu ge fia o. Míelala ge sẽ ɔsẽ hafi míablu. Ne ebli fia ko ekaka ge ɖe eme. Ta ne nɔ mía me aleka ko. Yes. Ta edzi ko míele. Yes. Ta yi koe ma. Mɔɖokui míkpɔ míaƒe atsi fifia ɖa. Ee, fifia fie ɖo fie. Ele abe wò ŋku nanɔ edzi nanɔ blu vivivi. Mele abe nàgblẽ dzi o. Ele abe nànɔ trɔm, anɔ trɔm va se ɖe ke wò ŋka wò brown nyuie fine. Ta leke ko míewɔ gee. Ta ne li sẽ kɔ ɖe, mílɔ ge, mílɔ ge tso amia me ne miakpɔe. Tɔ mɔɖokui fifia míaƒe atsi fifia bi. Míegbɔna lɔ ge tso amia me. Ee. Eli kɔ ŋutɔ gaƒoƒu ge ɖe edzi. Afia ne míle vɔ kɔ. Míakɔ míaƒe next batch hã kɔ kɔ ɖe eme. Eke dza fia míaƒe aku de eme. Fia míako míaƒe next one hã kɔ kɔ ɖe eme. Ale ko míewɔe kɔ. Nenema eke vivivi. Sometimes ame ɖe kɔe ŋena gake ele normal edzɔna hã. Ame ɖe koe ye eya hã gamia menɔ ge nenema. Yes. Ame ɖe koe mikpɔ míaƒe atsi ƒiƒia le ready. Yes, ta míelɔm le amia me. Aha. Ye hã míelɔm le eme. Yes. Yes, ita mloku. Míaƒe atsi ƒiƒia kpɔ be ele simple, menye nu sesẽ aɖeke wònye o. Yes. Menye nu sesẽ aɖeke wònye o. Yes. Menye nu sesẽ aɖeke wònye o. Yes. Ta fifia míewɔ vɔ. Míetoe vɔ. Yes. Yeah. Yes, míatɔ ye. Yes. Yeah. Mɔɖokui yi koe me serve wokɔ ɖe nyagba me hafi egodzi. Mɔɖokui miekpɔe aha. Miaƒe atsi ƒiƒie nye yi. Ta kpe na mi be egbea miekpɔ nuɖaɖa kple davi. Egbea míesrɔ̃ ale wotɔ atsi ƒiƒie. Ne Mawu ɖe ŋkeke aleka míegago do ge. Míagako recipe bubu vɛ. Akpe na mi loo, Mawu nenɔ kpli mi. Bye bye.